Kelas streaming itu. Game streaming. Ayo, ke sana, yuk.